Vá hvað þið geggja veður. Auðvitað, það er alltaf gott veður á Akureyri. Alla vega í hjörtum okkar. Velkomin í Háskólan á Akureyri. Þið hafið kannski heyrt sveigjanlegt nám. Já, en hvað þýðir það? Sko, það væri geggja ef að það þýtti að ég þyrfti aldrei að mæta og aldrei að læra og fengi svo bara gráðuna að senda í pósti 3 árum seinna. En hver vill það? Til þess að svara spurningunum það hvað sveigjanlegt nám er, þá þýðir það að maður þurfa að vera vel skipulagður og agaður vegna þess að tímarnir eru ekkert alltaf á staðnum. Þú þarft ekki að búa á Akureyri, þó að sé alltaf geggja veður. Þú getur stundað námið hvar sem er, en kemur svo í lotur í HA nokkru sinnum á ári. Þú vilt ekki missa lotunum. Þær eru ótrúlega skemmtilegar og gagnlegar. Sveigjanlegt nám eru auðvitað framtíðin, en ég get alltaf komið upp í skóla en námsefnið og öll þjónusta er mér aðgengileg hvaðan sem er. Ég held við þurfum ekki svona að nefna það en flestir fyrirlestar eru auðvitað teknir upp. Og þá getur maður líka bara spólað tilbaka og horft aftur og aftur. Já, eða hraðspólað yfir sum. Psst, það er ekki að læra teppinu. Eða í tæknilega fullbúnum kennslustofum. Síðan eru rými sem henta vel fyrir kynningar, hópavinnu, já, eða þú vilt bara vera einn að læra. Og svo eru auðvitað frítt í fullbúin líkamsræktarsal. Sem náttúrulega algjör snilld í lærdómspásanum. Hvernig var þetta með fjarverurnar? Já, þær. Þetta venst. Vá hvað verður gaman að taka á móti ykkur á nýnemadögunum í haust. Endilega kynnið ykkur námsúrvalið á heimasíðu háskólans una.is. Hlökkum til að sjá ykkur.